Hopi di e temanan di diskushon durante e transkurso di lunanan i simannan ku a pasa, tantu den reunionnan ku nos tabata tin, sea ta enkuentronan na Parlamento òf reunion di komishon òf tambe den komunidat, bo por a wak diferente parti kaminda ku ta bai bèk den e temanan aki, ta bai bèk den e sektor di enseñansa. Por ehèmpel, si nos por a wak e parti di seguridat alimentisio, eskases grandi di trahadónan i tambe trahadónan spesialisá. Nos a papia hopi tambe tokante e tópiko di brain drain. Kiko esaki ta? Hopi biaha nos hóbennan ta bai studia afó i ora ku nan kaba nan no kier bin bèk nan pais bèk pa kontribuí. Esaki tin diferente faktor tambe ku nos por a wak pa loke ta sea ku nan lokual ku nan a studia no ta alineá ku e parti di merkado laboral ku tin nesesidat awor aki nan den dje, òf tambe bo por wak e kondishonnan ku ora ku nan bin Aruba, por ehèmpel, no ta faborabel. Kiko mester hasi den e parti ki nan sigur mi ta kier e parti di insentiva pa trese e hóben profeshonalnan aki bèk kas, nos tin ku traha hopi duro ariba esaki. Ayera gobièrnu di avp Futuro a anunsiá tambe ku nan tin un proyekto di lei ku nan ta bai presentá un parti inklusivo, espesialmente den e parti di infrastruktura. Pakiko e topikonan aki ta relatá ku otro? Sigur bo ta wak ku ora ku e hóbennan aki kier establesé nan mes bèk na Aruba, bo ta haña bo ku e tema di vivienda. Esaki tambe nos mester tin in place. Ta komprondé ku ora ku un gobièrnu nobo drenta, sigur nan tambe tin ku hasi nan análisis di e merkado pa wak kiko ta e mihor manera ku nos por brinda i mitigá lokual ta e faktornan n'e momentonan aki ku ta limitá pa nos hóbennan profeshonal por bin bèk Aruba. Tin hopi, pero un di nan tambe ku a ser menshoná ta por ehèmpel e parti di falta di vivienda pa motibu di ROPV, e limitashon di esakinan, terenonan ku òf a ser duná pero lokual ta e rekisitonan ta muchu haltu, e parti di opshon, nan ta bai evaluá tambe e parti kaminda ku bo ta haña ku purba di mitigá òf hasié ménos atraktivo, ban ponele asina, ku kasnan ta wòrdu kumprá ku personanan bo por kualifiká nan komo invershonista, nan ta kumpra kas i no unu, no dos, pero hopi, nan no ta bin biba na Aruba, e meta ta eri pa us'é komo vacation rentals. E parti kinan, naturalmente e tin su segmento tambe den e parti di turismo, pero sigur den e diskushon aki di vivienda, nos tin ku wak tambe kon nos por limitá esaki.